Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла цыбыртӕй абоны рауагъды. Азы хатдзӕгты фӕдыл докладтӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан фембӕлд министрадты ӕмӕ ведомствӕты сӕргълӕуджытимӕ. Хъахъхъӕнынц бӕстӕйы цымыдистӕ. Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта паддзахадон ӕдасдзинады хъахъхъӕнынады службӕгӕнджыты. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ проект Дзырды цыппӕрӕм сезон. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ Национ банчы сӕрдар Бекъойты Сосланӕн уыд фембӕлд. Дзырд цыд Национ банчы нысаниуӕгджындӕр аспекттӕй Уӕрӕсейы Федерацийы Централон бангимӕ ӕмгуыстады фӕрцы ӕххӕст кӕцытӕ цӕуынц, уыдоныл. Афтӕ ма ӕввахс рӕстӕджы парламентмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзӕн фыццаг кварталы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд. Национ банчы сӕрдар Бекъойты Сослан президент Гаглойты Аланӕн бавдыста 2005 азы банчы сӕйраг куысты фӕстиуджытӕ ӕмӕ фидӕны плӕнттӕ. Зӕгъгӕ, ацы аз финансон-экономикон бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй бацӕттӕ кӕндзысты бӕстон хыгъдлӕвӕрд ӕмӕ йӕ 2006 азы фыццаг кварталы бавдисдзысты президент ӕмӕ парламентмӕ. Фембӕлды рӕстӕджы хъусдард здӕхт ӕрцыд Национ банчы куысты Уӕрӕсейы Федерацийы Централон банкимӕ ӕмгуысткӕнынады фӕрцы цы нысаниуӕгджын фарстытӕ ӕххӕст цӕуынц, уыдонимӕ. Значит, на протяжении 2025 года мы трижды встречались с нашими коллегами в Центральном банке. И помимо текущих вопросов, которые поставили, считаю необходимым отметить вопрос, связанный с информационной безопасностью. Сейчас, на данный момент, у нас работают представителей Центрального банка. Нам удалось договориться о постоянных командировках сотрудников Южного главного управления Центрального банка Российской Федерации. Они будут приезжать каждый квартал на 10 рабочих дней, и остальное, в остальном, ну, будут дистанционно вести свою деятельность. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ информацион ӕдасдзинады фадыджы куыст адарддӕр уыдзӕн 2026 азы. К сожалению, в Южной Осетии нет такого уровня специалистов. Мы ищем на стороне, чтобы он в постоянном режиме находился. Имеется в виду по безопасности? По информационной безопасности. Так точно, значит, те студенты, которые у нас закончили данный вуз, мы с ними проводим собеседование. И под этим специалистом уже принять нескольких специалистов и выращивать собственных кадров. Также есть понимание, что мы наших сотрудников и Национальный банк, и Сбербанк будет отправлять на стажировки, так как и очные, так и онлайн для повышения квалификации. Хъӕппӕрисы фарс балӕууыд Уӕрӕсе дӕр. Банысан ӕрцыд хуссарирыстойнаг банчы системӕйы архайд иудадзыг кӕй ис сӕ уӕрӕсейаг коллегӕты хъусдарды бын ӕмӕ сӕм дарынц ӕмбӕлон хъусдард, уӕлдайдӕр та дунеон фиддонты фарстмӕ. Во время экономического форума на одной из пленарных сессий мы подняли вопрос платежей. К сожалению, после начала специальной военной операции и введения санкций в банк ВТБ, а соответственно мы выходили через ВТБ на весь мир, у нас возникли сложности с платежами. Сейчас вопрос решается с открытием счетов в юанях, и по этому механизму нам удастся возобновить платежи, ну, по крайней мере, если не в страны Западной Европы, то во все остальные страны мира. И, как и прежде, то есть из Южной Осетии, из нашего банка можно будет осуществлять платежи. Уымӕй дарддӕр ма Национ банчы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ афӕдзы дӕргъы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвӕрттимӕ уагъд ӕрцыд ӕртӕ фембӕлды. Уӕрӕсе цымыдисдзинад равдыста Хуссар Ирыстоны стыр инвестицион проекттӕ реализаци кӕнынмӕ. Ацы фадыджы дӕр куыст цӕуы ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бӕлвырд инвестицион хъӕппӕристӕм. Также мы общались с коллегами ПСБ. Это единственный банк российский, который имеет представительство у нас в Южной Осетии. На сегодняшний день, если ПСБ выдала карточки только пенсионерам, которые получали пенсию в всей Южной Осетии, то мы обсудили вопрос и с Аланой Ивановной, и с руководством ПСБ о том, чтобы всем желающим получить российскую карточку, выдавали эту карточку здесь. Также прорабатывается вопрос, чтобы клиентам ПСБ, то есть пенсионерам ПСБ, значит, Значит, у них есть соглашение с нашим акционерно-сберегательным банком и дать возможность получения кредитов. Кӕронбӕттӕны Бекъойты Сослан банысан кодта, ӕппӕт фадгуыты дӕр куыст кӕй у системон ӕмӕ тагъд рӕстӕджы сӕ куыстӕн кӕй уыдзӕн практикон фӕстиуджытӕ. Президент ӕвӕрццаг аргъ скодта Национ банчы архайдӕн. Гобозты Агуындӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ноджыдӕр ма иу фӕстиуӕгджын фембӕлд уагъд ӕрцыд бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадимимӕ. Дзырд цыд къорд ахсджиаг фарстыл се хсӕн ботаникон цӕхӕрадоны арӕзтад. Афтӕ ма ректор хыгъд радта ахуыр азы дӕргъы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны куысты фӕдыл. Гаглойты Алан ма фембӕлд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадимимӕ дӕр, раарфӕ йын кодта ӕрбалӕугӕ ног азы цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, зоны, университеты студенттӕ ногазон мадзалмӕ кӕй цӕттӕ кӕнынц сӕхиуӕй. Рад вас видеть. Хочу поздравить с наступающим Новым годом. Знаю, что наша молодежь, наши студенты готовят мероприятия. Ректор Тереты Вадим ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студентты номӕй раарфӕ кодта президентӕн ӕрбалӕугӕ ног азы цытӕн ӕмӕ йын загъта бузныг, кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ кӕй ис, уый тыххӕй. Уый ма банысан кодта, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕн 2005 азы цы куыст бантыст, уый дӕр. Все задачи, которые были поставлены перед нами в начале календарного года, они все решены, все выполнены. Ваши поручения, которые касаются тоже разных направлений деятельности нашего университета, также выполнены. И подходим к концу года с хорошими показателями. Дзауы районы Грозы хъӕуы ботаникӕйы цӕхӕрадоныл дзургӕ банысан кодта, кӕй ма сын хъӕуы 100 метры ӕмбонд сӕвӕрын ӕппынӕдзух ботаникӕйы цӕхӕрадоны къухдариуӕгадимӕ сты бастдзинадыл. Благодаря вам было выделено финансирование для закупа материалов для ограждения. Вы знаете, что мы уделяем первостепенное внимание именно строительству ботанического сада в высокогорном селении Крузби. Там были на месте, посмотрели, как идут работы. Сделаем все возможное, чтобы уже в этом году полностью огородить этот участок. Нам осталось еще где-то поставить около 100 метров этих ограждений. Ахуырадон процессы фӕдыл ректор банысан кодта, ног азыл университет кӕй ӕмбӕлы хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Тедеты Вадим ма банысан кодта, университет ӕрвылаз дӕр кӕй бацӕттӕ кӕны ӕмӕ ауадзы 500 зонадон практикон мадзалӕй фылдӕр, 100 кусӕджы та фӕбӕрзонддӕр кодтой сӕ квалификаци. Цӕгат Кавказы федералон университетимӕ ӕмгуыстады фӕлгӕтты 56 кусӕджы ноджыдӕр рацӕудзысты цӕттӕгӕнӕн курсытӕ. Азы дӕргъы университеты къухдариуӕгад ӕрмыд кусӕгон балцытӕ. Хайад иста Мӕскуыйы, Стъараполы, Армавиры, Дзӕуджыхъӕуы зонадон конференциты. Те поездки, которые у меня были, рабочие поездки, они были важны в течение всего года. Это и участие меня в качестве спикера в научно-практических конференциях. Это Москва, это Ставрополь, Армавир, Пятигорск, Владикавказ. Но при этом еще были проведены ряд рабочих встреч. И все ваши вот наставления, которые были перед каждой моей поездкой, они все выполнены. Ӕрӕджы зонадон центр Машук-ы къухдариуӕгадимӕ бафыст ӕрцыд бадзырд. Цы фӕдыздӕхӕнтӕ дзы уыдӕттыл кусдзысты ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуырады системӕйӕн ӕрхӕсдзысты стыр пайда. Январы мӕй уыдзӕн фембӕлд Уӕрӕсейы ӕхсӕнад Знание-имӕ. Уым дӕр бафыст ӕрцӕудзӕн бадзырд. Кӕронбӕттӕны бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бузныг загъта ректорӕн йе нтыстджын куысты тыххӕй. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Хаситы Ирина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Аланӕн кусӕгон фембӕлд уыд арӕзтады министр Цоциты Зауыримӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг байхъуыста министрады бакӕнгӕ куысты развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм. Афтӕ ма 2012-ӕм, 2015 азты Республикӕ Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты инвестпрограммӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый фӕдыл хыгъдлӕвӕрдмӕ. Цоциты Зауыр президентӕн бавдыста сӕйраг проекты арӕзтад. Фембӕлды уӕлдай хъусдард аздӕхтой Цхинвалы егъау хӕрзарӕзтадон куыстытӕм. Министр фехъусын кодта, кӕронмӕ кӕй фӕхӕццӕ кӕнынц Цхинвалы фараст уынджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. По улицам города Цхинвал завершены укладка асфальтобетонного покрытия в два слоя на 8 из 9 улицах и на улице Маяковского, которая по объему и по сложности является самой большой, завершается укладка первого слоя асфальта. Вечером первый слой асфальта будет уложен. Цоциты Зауыр ма радзырдта, Цхинвалы социалон объекты арӕзтад куыд цӕуы, уый тыххӕй. Ирӕтты уынджы 75-фатерон цӕрӕн хӕдзар ӕмӕ дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы бӕстыхай. Объектыл куыстытӕ цӕуынц рӕвдзӕй, суанг ӕнцойбонты дӕр, цӕмӕй рӕстӕгыл лӕвӕрд ӕрцӕуой эксплуатацимӕ. Завершение трехлетняя программа содействия социально-экономическому развитию Республики Южная Осетия на 2022-2025 годы. В 2025 году объем финансирования составит 814 миллионов рублей. В 2025 году были введены в эксплуатацию мост в поселке Курнис, детское дошкольное образовательное учреждение в микрорайоне Царск, близится к завершению и к сдаче мост по улице 13 Коммунаров. Президент къорд хӕслӕвӕрды радта нывӕзтгонд куыстыты ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ гъӕдджынӕй сыххӕст кӕныны фӕдыл. Уый ма банысан кодта рахицӕнгонд фӕрӕзтӕ эффективонӕй спайда кӕныны ӕмӕ инвестицион программӕйы ног циклтӕ цӕттӕ кӕныны ахсджиагдзинад. Гаглойты Алан ма бахӕс кодта Цоциты Зауырӕн, цӕмӕй йӕхӕдӕг йӕ хъус дара уынгты хӕрзарӕзтады куыстытӕ куыд фӕуд кӕнынц, уымӕ, ӕмӕ ӕрвылбон дӕр хыгъд дӕтта снысангонд графиктӕм гӕсгӕ. Тыбылты Эльвира, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон ӕдасдзинады службӕ кусджыты иу къорд абон райста паддзахадон хорзӕхтӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы сгуыхт кусджытӕн лӕвӕрд ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг сабырдзинад хъахъхъӕныны службӕйы тыххӕй ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы цытӕн юбилейы майдантӕ. Бӕстондӕрӕй Чертхъоты Регинӕ ӕрмӕджы. Президент Гаглойты Алан паддзахадон хъахъхъӕныны службӕ кусджыты схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Церемони уагъд ӕрцыд дыууын дыккӕгӕм декабры ведомствӕйы сырӕзтыл 24 азы сыххӕсты боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ бӕрнон службӕйы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, уый кӕй у Хуссар Ирыстоны стабилондзинады бындур. Паддзахадон хъахъхъӕныны службӕйы кусджытӕ кӕддӕриддӕр хъахъхъӕдтой райгуырӕн бӕстӕйы цымыдистӕ ӕмӕ ӕвдыстой фидардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад гуырдзиаг агрессийы ныхмӕ. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ кусджыты ног фӕлтӕр хъуамӕ цӕвиттон исой сӕ хистӕртӕй, хъӕбатырӕй Фыдыбӕстӕ цымыдистӕ чи хъахъхъӕдта, уыдонӕй. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ паддзахадон хъахъхъӕныны службӕйы сгуыхт куыстытӕн лӕвӕрд ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг сабырдзинад хъахъхъӕныны службӕйы тыххӕй ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы юбилейы цытӕн майдантӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой Гаглойты Аланӕн йӕ хъусдарды тыххӕй. Чертхъоты Регина, Бетейты Алим, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонд фӕнд кӕнынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕн ӕххуыс фӕфылдӕр кӕнын. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Мӕскуыйы фембӕлд уыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан, президенты контролон управленийы сӕргълӕууӕг Цоциты Сӕрмӕт, президенты ӕххуысгӕнӕг Плиты Алан ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонды къухдариӕгадӕн. Фембӕлды рӕстӕджы сразы сты ӕмгуыстады картӕ саразын ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фонды минӕварад байгом кӕныныл. Кафты аивады иуыл ирддӕр стъалытӕй сӕ иу. Йӕ цардӕй ахицӕн ансамбль Симды раздӕры солист Тъехты Петр. Уый йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта сценӕйӕн. Кафыд иуыл стырдӕр сценӕтыл, канд Советон Цӕдисы бӕстӕты нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Йӕ ном ӕнустӕм фыст ӕрцыд Ирыстоны кафты аивады историйы. Йӕ цардӕй ахицӕн ирон хореографийы зынгӕдӕр минӕвӕрттӕй иу Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист ӕмӕ кады ордены кавалер Тъехты Петр. Уый уыд уыцы гениалон артисты фӕлтӕрӕй, кӕцытӕ сты национ хореографийӕн иуыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл. Дыууын азы дӕргъы йӕ цардӕмбал Хъотайты Кларӕимӕ уыдысты паддзахадон ансамбль Симды солисттӕ, сценӕмӕкӕсджыты уарзондӕртӕ. Ӕрмӕст сценӕйыл нӕ, фӕлӕ ма сӕ ӕрвылбонон царды дӕр уыдысты хъӕрмуд. Мах цӕрӕм кӕрӕдзи мбаргӕ, уый тынг ахсджиаг у бинонты хсӕн, дзырдта йӕ интервьюйы нӕ телеканалӕн Петр. Мӕнӕн концерт куыд и концерт, уӕд и дыккаг бон мӕ дӕр нӕ кастӕн, кӕддӕр сӕвзӕрин концерттӕ. Я та иннӕ къахфындзтӕ куы уӕд и мӕхи зӕрдӕ нӕ цыдтӕн. Мӕ сӕр къуымбасти сбадти, афтӕ ме уӕнгтӕ цыдӕр. Ахӕм уарзондзинады кафтырдӕм нӕ, стӕй мӕй дӕр чызг куы бауарзай, уӕд уый сацӕгъта. Тъехты Петр ӕрмӕст курдиатджын нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд хорз адӕймаг дӕр, йӕ ирд фӕлгондз баззайдзӕн, чи йӕ зыдта, уыцы адӕмы зӕрдӕты. Я его называла осетинским Джамбулатом. Уый хуызӕн къахфынджытӕ, уый хуызӕн рӕсугъд кафт, стройный такой, тынг рӕсугъд кафыди. Вообще была очень красивая пара, плавный кафыди. Мӕ куыд адӕймаг та зырддӕр нӕ ӕз нӕ хъуыды кӕнын мӕ хъӕрӕй исты загъта, афтӕ искӕй кӕнӕ фӕхъыг кодта, кӕнӕ йӕ шурес бирӕ кӕстӕр дӕр, фӕлӕ уый ӕз никуы хъуыды кӕнын, афтӕ мӕ хотя бы их зӕгъы мӕ ныр цъус раздӕр ралӕудтӕн, фӕстӕдӕр ашу. Он был очень вежливый человек. Нӕ коллективы зӕрдӕйы баззадис, куыд мӕнӕ дзӕбӕх адӕймаг, дзӕбӕх ирон адӕймаг, афтӕ. Мӕ кафгӕ та кодта, я не знаю, нӕ республикӕ дӕр ӕй зонын, часы республикӕ дӕр нӕ, иннӕ республикӕтӕ дӕр ӕй зонын, сыхуызӕн адӕймаг уыди ӕви. Йӕ мысинӕгтӕ йӕ хорз ӕмгар ӕмӕ коллегӕйы тыххӕй загъта Ӕлборты Гемир дӕр. Уый банысан кодта Тъехты Петры курдиат дисы кӕй ӕфтыдта ӕрмӕст ирон сценӕмӕкӕсджыты нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕты аивадуарзджыты дӕр. Саша Как хороший танцор, жадах Вадуши рӕстӕджы Гуырдзыстонмӕ дӕ куы сӕ дӕ къахфыстон куы лӕс. Мӕ ппӕлыдыстӕм. Сабыр лӕппу, зӕбӕх семейный адӕймаг. Мӕ ерын мӕнӕн тынг зын уыдис, куы йӕ фехъуыстон, мӕнӕн сон мӕнӕ кордӕй ныццавта фӕдӕн. Ӕз уый нӕдта мӕ Петяйы фӕзиан. Пенси куы ацыд, уӕддӕр Тъехты Петр адарддӕр кодта ирон хореографийы размӕцыд. Ӕппӕт йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ хъарутӕ радта рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылад ӕмӕ сын кафын ахуыр кӕнынӕн. Тъехты Петр ма фӕстӕхӕст сценӕмӕ рахызт 2000 ӕртыккӕгӕм азы паддзахадон ансамбль «Симд» йӕ 85 азы юбилей куы нысан кодтой, уӕд. Уый йӕ царды кӕронмӕ баззад культурӕйыл ӕнувыд ӕмӕ иу бон дӕр нӕ ныууагъта ирон кафтӕн лӕггад кӕныны хъуыддаг. Йӕ амӕлӕт егъау зиан у национ культурӕйӕн. Информацион агентад «Спутник»-ы фӕзуаты уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Йӕ уазӕгуат культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Уый журналисттӕн лӕмбынӕг ӕрдзырдта 2005 азы нысаниуӕгджын проекттӕ ӕмӕ ахсджиагдӕр цаутыл. Банысан ма кодта культурон царды иуыл стырдӕр ӕнтыстытӕ дӕр. Лӕмбынӕгдӕр Оттаты Аленайы репортажы. Иууыл стырдӕр ӕнтыстыл Зӕгъойты Рада нымайы республикӕйы культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студи кӕй байгом, уый. Национ культурӕйыл ахӕм хорз хъуыддаг ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн. 36 азы рацыд зындгонд хореограф ӕмӕ сценӕйы дӕсны Саулохты Мельс хореографион скъолайӕн бындур куы рывӕрдта, уӕдӕй. Хъыгагӕн, йӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ скъолайӕн нӕ уыд ӕмбӕлон куысты уавӕртӕ ӕмӕ йӕхи куы. Это переоценки и сравнению с какими-то другими событиями, на мой взгляд, не подлежит. И то, что спустя вот столько лет и мечта Мельса Мухтаровича сбылась, он ушел из жизни уже после его смерти, к сожалению, но дело его продолжают сегодня наши молодые хореографы, это очень-очень радует. Здание для школы, напомню, было построено на средства регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики Ахмада Хаджи Кадырова. Вот. И капсула под строительство, под основание была заложена летом 2024 года, уже спустя год мы смогли торжественно открыть. Ног бӕстыхайы ахуыр кӕны 200 сывӕллонӕй фылдӕр. Йӕ коллектив та арӕх хайад исы алыхуызон егъау фестивалтӕ ӕмӕ конкурсты, ӕвдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ цӕттӕдзинад. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ирон хореографийы фидӕн фӕбӕрӕг вӕййы ацы бӕстыхайы мидӕг. Нӕ паддзахадон ансамблтӕ хъуамӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕххӕст цӕуой ног профессионалон кафджытӕй. Очень много лет у нас была такая практика, что в государственные коллективы, в тот же государственный ансамбль «Симд» фактически приходили люди с улицы. И так не должно быть. В государственные ансамбли должны приходить люди с определенной подготовкой. И такая практика уже у нас есть. В прошлом году, в 2024 году, у нас состоялся первый выпуск возрожденной хореографической школы-студии. Да, и двое из этих выпускников были трудоустроены в наш государственный ансамбль «Симд». Уӕрӕсейы культурӕйы министрадимӕ 2021 азы бафыст ӕрцыд ӕртӕазон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл сӕрмагонд программӕ. Зӕгъойты Рада бӕстон ӕрдзырдта, ацы программӕйы фӕлгӕтты цы проекттӕ среализаци кӕнын бантыст, уыдоныл. Махӕн нӕ бон ссис, Уӕрӕсейы культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй цы мадзӕлттӕ уагъд цыд, уыдоны хайад райсын. Это и участие в обменных культурных мероприятиях России и Южной Осетии, это и участие нашего государственного ансамбля «Симд» в проекте, во всероссийском проекте «Мы Россия». Это программа для хореографических коллективов Российской Федерации. И то, что Южная Осетия, да, участвует, вообще стала участником этой программы, это уже для нас большой плюс, потому что в программе участвуют только российские коллективы. Мы единственный иностранный коллектив, который стал участником этой программы. Главный итог, который вот можно озвучить, наверное, в сфере культуры удалось избежать оптимизации, то есть речь о сокращениях в системе культуры не идет. Культурӕйы министр ма журналисттӕн фехъусын кодта, октябры мӕйы хуссарирыстойнаг культурӕйы бонтӕ кӕй уыдзысты Мӕскуыйы. Хайад дзы райсдзысты паддзахадон драмон театры артисттӕ, паддзахадон ансамбль «Симд», фӕнд ма кӕнынц президенты цур паддзахадон хор ӕмӕ сывӕллӕтты цалдӕр аивадон къорды дӕр уырдӕм арвитын, цӕмӕй уыдон дӕр хайад райсой. Банысан ма ӕрцыд, ацы аз фӕззӕджы нӕ республикӕмӕ фыццаг хатт кӕй ӕрцыдысты президенты культурон инициативӕты фӕдыл фонды минӕвӕрттӕ. Уыдон ауагътой семинартӕ культурӕйы кусджытӕн, амыдтой проекттӕ фыссын куыд хъӕуы ӕмӕ гранттӕм куырдиӕттӕ куыд хъӕуы бадӕттын. Ахӕм мадзӕлтты руаджы нын гом кӕнынц егъау фадӕттӕ, банысан кодта министр. 13 проектов подано, среди них вот очень интересный такой проект, который подал художественный руководитель нашего театра. Это проведение международного театрального фестиваля имени Чехова в ноябре следующего года в Цхинвале. Что это означает? Уже подтвердили свое участие 8, 7 театров, восьмой это наш Юго-Осетинский государственный драматический театр. То есть на протяжении целой недели в Южной Осетии будут показывать спектакли по произведениям великого русского драматурга Антона Павловича Чехова. И это достаточно серьезно обогатит культурную жизнь нашей республики. И в случае одобрения этого проекта. У нас осенью ожидается большое культурное событие. Министр ма раппӕлыд театры къухдариуӕгад ӕмӕ артистты ӕнтыстджын куыстӕй дӕр. Сӕ репертуары бирӕ ног спектаклтӕ фӕзынд, уыдон нымӕцы сывӕллӕттӕн дӕр бацӕттӕ ӕрцыд алыхуызон спектаклтӕ. Нӕ артисттӕ хайад истой нӕ республикӕйӕн ӕддейӕ фестивалты ӕмӕ фыццаг бынӕттӕ бацахстой алыхуызон номинациты. Отаты Алена Коцты Рауль Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Фӕбӕрӕг национ телепроект «Зӕрдӕ цыппӕрӕм уӕлахиздзау» Къуылыхты Давид ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы суперфиналы йӕхи равдыста иууыл хуыздӕрӕй ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Ацы конкурс ныр цыппар аз фӕд-фӕдыл ӕрбаиу кӕны курдиатджын ӕвзонг адӕмы. Уыдонӕй иу кӕны ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕмӕ уарзондзинад. Проекты авторты сӕйраг нысан у мадӕлон ӕвзаг фӕсивӕды хсӕн парахат кӕнын. Бӕстондӕрӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Национ проект «Зӕрдӕ цыппӕрӕмофон уӕлахиздзау» ссис Къуылыхты Давид! Кӕронмӕ бахӕццӕ телеуынады рейтинггонддӕр проект «Поэзимӕ прозӕйы конкурс Дзырды цыппӕрӕм сезон». Уӕлахиздзау сценӕмӕкӕсджытӕ сӕхӕдӕг сбӕрӕг кодтой паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕмӕ паддзахадон телеуынады комкоммӕ эфиры. Хъӕлӕс кодтой СМС-ты руаджы. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзау Къуылыхты Давид. Кӕддӕр нӕ тасӕй мризӕджы рызтысты, Нӕ ном уыди зӕххы къуырийыл хъуыст. Зыдтой нӕ мох хъайтарӕй мӕ ныфсджынӕй, Историйы нӕ лӕгдзинад у фыст. Президенты номӕй уӕлахиздзауӕн сӕйраг приз радта президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Уый банысан кодта проекты стыр нысаниуӕг ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ӕмӕ парахат кӕныны хъуыддаджы. Иууылдӕр нын стыр бузныг сагӕйдӕр сыппӕрӕм аз цӕуы телепроект «Дзырд». Ӕмӕ ӕрмӕст хосоз ӕрбацыдис конкурсмӕ 400 сывӕллонӕй фылдӕр. Ӕмӕ мӕ хуымӕтӕгӕй фӕнды зӕгъын, сагӕйдӕр хосы проект хуымӕтӕгӕй куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд бирӕ фылдӕр аразы ирон ӕвзагӕн. Ӕвӕццӕгӕн, тынг серьезон, тынг ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын куыстытӕй фылдӕр. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕбынӕй стыр бузныг фӕнды зӕгъын, афтӕ фӕзӕгъын байдайынц, кӕйдӕр къухы дам дур дӕр рӕуӕг у, фӕлӕ абон жюри шы бакуыста, сӕ сывӕллӕттимӕ чи куыста, хӕусы адӕмӕн мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын хом бадынч. Ӕвӕццӕгӕн сӕм чидӕр хъыг дӕр фӕвӕййын байдау, фӕлӕ хосы проект конкурс куы нӕ уыдаид, уӕд ӕм афтӕ нӕ кастаиккой, алчидӕр ӕмбары. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон рамбылдта ӕрмӕстдӕр иумиагӕй куы сисӕм, уӕд рамбылдта ирон ӕвзаг. Дыккаг бынат бацахста Джиоты Оксанайы командӕйӕ Гаглойты Мария, ӕртыккаг та Дзабиты Алинӕ, Мамиты Григорийы командӕйӕ. Финалисттӕн раарфӕ кодтой паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» директор Хуриты Батрадз ӕмӕ информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Нӕ телепроект ныр цыппӕрӕм хатт уагъд цӕуы. Фӕлӕ ныридӕгӕн дӕр схонӕн ис уникалон. Йӕ разы цыдӕриддӕр хӕстӕ исы, уыдоны хӕст кӕны иуылдӕр. Фӕлӕ сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры райхалы сӕхи тыхтыл баууӕндын байдайынц ӕмӕ фӕивын байдайынц. Мӕнӕ кастингты арӕх вӕййын байдайын, ӕмӕ кастингы раст зӕгъгӕ катай фӕкатай кӕнын байдайдзӕн, куыд уыди хабар. Фӕлӕ стӕй рӕстӕг куыд сӕмбӕда иу хайӕ иннӕ хаймӕ, афтӕ мӕ дисы ппарын байдайынц, афтӕ райхӕлын байдайынц мӕ иу диссаг. Сӕрмагондӕй мӕ бузныг фӕнды зӕгъын нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕн. Алы хатт дӕр ис фӕсивӕды фарсмӕ ӕмӕ ныр дӕр йе ххуысы фӕрцы ацы уникалон проект уагъд цӕуы. Азӕй-азмӕ конкурс дзырды хайадисджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Фылдӕрӕй-фылдӕр сывӕллӕттӕ курдиаттӕ бадӕттынц, цӕмӕй хайад райсой проекты. Уый ӕвӕццӕгӕн ууыл нысаниуӕг у, ӕмӕ проект арф фӕд ссардта, арф бынат ссардта сывӕллӕтты зӕрдӕты. Ӕмӕ абон ахӕм рӕстӕгы сӕрӕм кӕсынӕй фидарӕй дӕр ӕвдисы, куыд зынаргъ у махӕн нӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ ацы сценӕйӕ абон нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр Ирыстоны курдиатджын фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ фӕрсгӕйӕ ноджыдӕр фенын кодта махӕн, хистӕртӕн, нӕ Райгуырӕн бӕстӕйы бынат нӕ зӕрдӕты ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзагы бынат. Финалмӕ фӕндаг ӕнцон нӕ уыд. Ӕвзарӕн туртӕ, ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Ацы аз финалмӕ ахызт ӕхсӕз хайадисӕджы. Кӕронбӕттӕн конкурсы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ алы разамонӕг дӕр равзӕрста йӕ командӕ иу суперфиналмӕ ахизыны тыххӕй. Суперфиналмӕ чи нӕ бахӕццӕ, уыцы финалисттӕ дӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты. Радтой сын дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Ӕхсӕз сывӕллон дӕр цыды къус, зӕрдӕ чидӕриддӕр хайадиста сызгъӕрин сывӕллӕттӕ иууылдӕр. Иуӕй цотӕ зӕгъӕн нӕй мӕнӕ нӕ гъдау гыццылдӕр куыддӕр сыдӕр. Иуылдӕр ирон ӕвзагыл афтӕ ӕнувыд сты, афтӕ ӕнувыд мӕ. Гӕнӕн нӕй мӕ мӕлӕттӕ сты, Еммайы Оксанӕлӕттӕй, ма сӕ уарзай, ма сӕ ма сӕ бахъӕбыс кӕн, ахӕм сывӕллӕттӕ сты. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ма ӕхсӕн ӕмӕ ӕхсӕнтӕ хъӕлдзӕг кодтой зарӕггӕнджытӕ Икъаты Ибрагим, Дзудцаты Тимур ӕмӕ ансамбль Ирон сӕ музыкалон номыртӕй. Йӕ рӕуӕг къухты айст, дыууӕ базырау раст, йӕ даргъ ӕнгуылдзты конд ӕстӕхыны бон. Дзырд балхӕдта бирӕ адӕмы зӕрдӕ. Ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕды рабӕрӕг кӕнын у проекты автортӕ Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорийы сӕйраг нысан. Проектӕн финансон ӕххуыс кӕны республикӕйы президент Гаглойты Алан. Бязырты Стелла, Гуыцыртаты Сӕрмӕт, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсомӕй республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст, Къуайсайы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы минус 1. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 4 градусы, ӕхсӕвы 0. Знауыры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы 1. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 6 градусы, ӕхсӕвы 1. Республикӕ столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 6 градусы, ӕхсӕвы 1. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ, студийы уыд Биазырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъӕд, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.